Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nakuna ni Ruben nga awan tiganas na iti kayat ang mapasamak ni Pangulo Baltasar. May panggap iti panagbalubal da. Imo na nga roda nagbalubal da Pangulo Baltasar kanignas. Ket tabla ti laban. Iti sabali abangir, sinarongkaran ni Bakit Ansing Nilyon iti pagbaludan. Mas daw dadayana kanselya. No kasano anaam-am mo ni Bakit Ansing ti maysa abalod. Iti taytamat lagundaway. Saan ang makaid na ni Doña Dolores amang pampanunot no ni Diana at talaga ti aking kuko iti restaurant. Kabayatan na agsarsarita da Ruben ken tinakabalubal na ani Margo. Itagagayem denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot tinapalabas. Agyaman ang kasimuko ka. Naglaing ka makilaban. Inati unak, Ruben. Nagpada talang, Margo. Nalaing kamit lang makilaban. Kinapod no na. Narigatan na ka ng parmagkan ka. Akasan, nagtayag ka nagdaktil ti bagim. Nalpasan ti laban. Agina natamatan. Pakay dayawak ang makabalubal ti anak ti Banwarmi ani Agila. May saka na laing kan maingal lalaki. Agyaman nak, Margo. Kunak numaabak ka itayan, Ruben. Madandanagan pa yan. Jak ipalubos nga bakanak ni Margo, Manong Lindon. Masakitanak lang, idim purwak na. Ala, aginanakan, Ruben. Amangan no sakmetan ti sumublat alumaban. Uy, Manong Lindon. Asino nga tati ipalaban kanyak ni Pangulo Baltasar? Urayan tayo no asino ti pilin na kadagitiman na kay gubat na lalaki dito'y tribo. Ita, kakabsat! May sabanan! Kadagiti anak ti Agila! Ti lumaban! Nagsagana kan, Manong Lindon. Asino nga tati makalaban ko? Ti agbalubal! Ita, agundaway! Kat dalindon! Kan ti anak ko, ani Sinay! Ni Sinay ti makalaban ko? Anya? Apay ani Sinay? Sinay! Ni sila kanilidon. Umay kayon! Hindi paglabanan nyo! Kartihan nyo! Mapan kan, Manong Lindon. Nagturungan ni Sinay iti paglabanan nyo. Sigurado ka iti daytoy, Sinay? Kabalam ti lumaban? Wan Lindon, mabalintan arugyan ti aglaban. Ha, seryoson ti rupa na. Anya ti aramidak. Amangan nyo masakitan laeng ni Sinay. Anya pa'y latar aramidam, Lindon. Dumarukan. Sika ti umuna a dumarup, Sinay. Daytoy ngurot. Tsaklay pagaraw pa. Nagpartak ti garaw na. Daytoy pay! Lumaban ka, Lindon. Saan ka ngaglisilatan? Jak kayat ang masakitan ka, Sinay. Hindi ka lumaban. Kaasi ka lang. Daytoy pay ti kugtar! Nagrigat asiputan ti kugtar na. Makamulitan. Lumaban ako na. Daytoy pay! Ginabunak. Kat marigata na ka makagaraw. Lumaban ka ngayon, Lindon. Kaasi ka lang. Sak makarukat. Gapu iti pananggabom kaniya. Delikado na. Saan na makagaraw ni Manong Lindon? Gapo iti pananggabukan kuana ni Sinay. Jakla ang pagharap ang kabisado ni Sinay ti Grappling. Amuna ti aramiden na. No saan ang makapanunot iti wagas ni Lindon? Sigurado ang maabak iti balubal. Anya? Eksperto ni Baltasar iti Grappling. Iti kanito ang mapandagan na ka. Marigatan kan ang makarukat. Isu ang panunutan ang naimbag ni Lindon. No anya ti aramiden na. Lumaban ka, Manong Lindon! Ruben, buyaan ta tinapintas alaban dagiti dua. Uwan ang kalignas. Panagkunak. Agtay timing laang ni Lindon. Gaputa di na kayat amasaktan. Ti babae akabalubal na.
Maabak ka nagitag ka raw, Lindon. Di mo panunutan ang may saak a babae. Jak makagaraw. Gapu iti panang pandag mo kanyak sinay. Mang panunot ka. Nung kasanom akong traan, ti pananggabok ka, Lindon. Nagbigsa ka gayam. Dandanin mo ukas, ti panang tanggal ko kadagiti imam. Sana ka pa ating iti may salanga babae. Kablaawan ka, Lindon. Nakarukat ka iti pananggabukan ka. Nasabali lang ang akalaban. Nalabit anantayan. Jak impagarop. Akabalam ti lumaban sinay. Insuro nakti amak alumaban. Tapno masalak ni bakti bagik. No kasta nga rada. Daytoy ti parakan ka. Nalisyam ti danog ko, ha? Daytoy pa. Daytoy mat! Natamanak mo na. Anya tar aramidam, Lindon. Agpaabak ka di ti anak ti Agila. Makamulitan. Ipakat ko tinasursurok kinang kalignas. At damot sa bali awagas ko ang makigabo. Itan. Nagdinak ti bibig mi. Pasensya ka, sinay. Naskan nga aramidak na ito. Sabali matiwagas mo ang makigabo. Marigat anak mat ang makagaraw. Panunutam no kasanom akong traan ti pananggabukan ka, sinay. Sinay. Nagdakat ti bibig mi. Lindon, sumuko akon. Hindi ka kabailan. Sikan tinangabak. Iti pa nagbalubal ka. Kablawan kayo! Ruben! Lindon! Mapadayawan kami! Makita! Tibo Elio alumaban dito'y tribubi! Da kayo! Tinagbaligi! Iti balubal! Awan na nyaman na Pangulo Baltasar. Manong Lindon, nagsao ka mat, ha? Wen, Pangulo Baltasar. Kasla nakitak manen alumaban day di Agila nga amayo. Natawid yo, ti kinasiglat na. Taplo ibagak ka na kayo. Damargo, kan Sinay, ti kasiglatan alumaban dito'y tribume. Anya? 5 nga agpangato, kadagiti man nakigubat ko alang laki. Ti katukad ni Sinay alumaban. Anya? Ni Margo, ti dadaulo, kadagiti man nakigubat ko dito'y tribo, kan adon ti pinatay na, abandido. Kastagayam, Pangulo. Wen, Lindon, isuda, ti laban ko kada kayo. Gaputaan mo kon, ti garawyo, alumaban. Makita, kadagiti tigtig na yo, nasipot, kan napartak, ti panagsipot yo. Pangulo. Ala, aginala kayon. Amok anapanog kayo, anakibalubal. Ruben, Lindon. Pasensyakan. No nasaktan ka itay naggubalta, Lindon. Saktirong ba nga kid daw iti pasensya, Sinay? Nasaktan ka itay. Di mon panunutan day ta. Pasatlat ipanagbalubalta. Jak ninamnama, akabalam gayam ti lumaban. Naam matitigtignay mo. Kasla awan baal mo alumaban. Gayam, adda iduldulin mo nga abilidad. Lindon? Nagpigsa ka, babae. Danda ni jak makaruk at iti pananggabom kanyak itay. Sana bale, taam mo mati naramid mo, Lindon. Sa bagay. Apa nagsanay ka? Tiyak malipatan ti panagtinat ti bibig mi. Di ka matanagsaw.
Di mo lata ni kaskaso ti panagsinaay ko. Nagbiit lang amin ti ayo dito'y lugar mi. Ha? Amangan no saan ton amaulit ti ayo dito'y, Lindon. Sinay? Kan amangan no di kanton makita. Anya ti kayat maasawan? Amangan no di nakton makita asibibiyag. Apay ang naibagam ti kasta. Itay laang nabiit. Nagsasaruno ti inkwentro mi kadagiti bandido. Anya? Sangapulong agpangato kadagiti katribo mi tinatay. Gapoy tinapasamak nga inkwentro. Sinay? Naulpit dagijay a bandido. Kaya't daasakupan ti lugar apag nanaudan mi. Nakaululay mo ka manong Lindon. Anya ti nagsarita nyo ka ni Sinay? Ti may papan kadagiti bandido akabusor da. Anya? Kasladyak pa'y lakayat ti pumanaw iti daytoy a lugar. Gapo ka di ka ni Sinay? Iso di mo pa'y lakayat agsubli di patad? Saan lang agapo ki ni Sinay? No di kat kayat ko ti tumulong. Anya? Tulungan ta ti tribo da. Data ti mang parmag kadagiti bandido amang ririribok kadakwada. Manong. Aramaten ta dagiti igam day di tatang. Ket tulungan ta dagiti agindag ditoy. Ante Ansing, itay tayo ba'y anak kasangpot dito'y dagos da Tata Ignas? Ngam, nakaisam kalata? Ay, maragsak anak ngamin. Gaputa, nakita kunti tadhana. Tadhana? Kunam manang Ansing? Wen, Celia, Diana. Siya na ang aking tadhana. Isunto ti ama, kadagitag balinto nga anak ko. Ha? Yeah? May sa dosena ti kayat ko nga anak. Ha? Inna malalaki, kan inna matababai. Sika talaga manang Ansing. Jay inna malalaki, karupurupan tunilyon. Jay mat inna mababai, karupurupak tumat. Unen, Ante Ansing. Aganak kantupay iti nga dosena. Wan nga agpaiso, manang Ansing. Nabaawan te kapim, honey. Igupumon. When, honey? Wan gaya. Asino di kinasarita mi tayo iti cellphone. May sakadagiti talka ka tao, honey. Adala na patag imparamid ko kenkuhan na. May papan kadagiti negosyo. Kasta ka di, honey. When, honey? Saan matamabali na siyak ti rumwar ita ang mga sikaso kadagiti dal dumapaya negosyo. Ang bumatan ti sasaadan tayo ita. Sabagay, honey. Amangan adala ang itaglawlaw dagiti kabusor amang sipsipot kanya. Kaya't may atulungan ti tribo da Pangulo Baltasar, ang kalignas. Da kami kini Ruben ti makaamu amang ripuog kadagiti bandido akabusor da. Dayta tinapagnumuan mi kini Ruben. Sige. Adalat takada kayo dayta. Wan, Uncle. Saan tayo pa'y agsubli iti patad? Nangato ti respeto da iti day di agila nga amami. Kaya't may asurutan ti tugot ti amami at umulong kadagiti tattao. Lindon. Kasarita tayo ni Pangulo Baltasar. May papan iti plano mi kini Ruben nga aramiden. Pudno, tinadakamat kada kayo ni Sinay nga anak ko. Iti lang nabiit. Napasamak, tinadara nga engkwentro, iti lugar mi. Natay,
dagiti daduma at taok. Kaninala, dagiti bandido, dagiti taragan mi, abaka. Kastagayam, Pangulo. Wen, Lindon, naulpit da, ken kayat da, asakupan, ti pagnanaidan mi. Saan, anasimbang ti panunot mi? Gapo, kadagijay, abandido. Itan yaman niya oras, katrautan da kami. Pangulo Baltasar, amuyo ka di, no sa dino ti pagkutkutaan dagiti bandido? Wen, Lindon, ngam saan kami, basta makadarop. Gapo ta duda, no maidilig kadagiti tattaok, aman nakigubat. Pangulo. Ammo, dagiti tattaok, no sa dino, ti pagkutkutaan, dagiti bandido. Sigurado kayo adwa kayo lang kin ni Ruben ti rumaot. Iti kuta dagiti bandido, Lindon. Wan, Sinay. Uray mangitugot kami lang iti maysa at tao a mangigiya kada kami. Iti lugar a pagkutkutaan dagiti bandido. Siya kun ti sumurot kada kayo. Sana mabalin, Sinay. Napaggad ti papanan tayo a lugar. Kabisadok ti dalan nga agturong iti pagkutkutaan dagiti bandido, Lindon. Anya? Awan ti rumbang apagdanagam kanyak. Gaputa kabaelak asalak ni Banti Bagik. Sinay. Agsagana kayo kini Ruben. Inton sardam ti panagdalyasat tayo. Iti lugar dagiti bandido. Ni Sinay, tinangigiya kada Ruben ken Lindon. Arumaot kadagiti bandido. Sapay la kuma, taagbaligi, dagiti anak ti Agila, amang parmag kadagiti kabusurmi, kamagong. Awan ti rumbang apagdanagam, nga uray dwadala ang arumaot, Baltasar. Sinanay ko ana imbag da Ruben ken Lindon, no kasano ti lumaban. Anya ti pagbanagan, ti iraraot da Ruben ken Lindon, iti kuta dagiti bandido, akabusor da Pangulo Baltasar. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.